kani jong chomcha bou. Kaden jan mang himai le kanom ngei je. Tongdon theilou na lungtapsa sunga lolhin kalung ve. Hung thou vo boi, kanao boipu, na jingsung kinepna nahi lou ham? Na chun le jo lolhin, thonggo bang in longin, na von choi le na sen ji, na sai sunga lolhin along e. Dam ding ngaicha na kamcheng, lunga milmon alang jing. Na naopan he o ti na kou kou ve. Achang hinkho na vet jou nam, changa leng dia na sun nam? Hung thou vo boi, kanao boipu, na jingsung kinepna nahi lou ham? Na chun le jo lolhin. Tuni nikho a hitobang nikho loupi tah te ho imusah jeh uvin, i program te ho hi kimang thei dem, kimang thei hih dem ti hi insung mite ti talou vin jong ahung kalsong u le nao, nu le pa te ho ina lungkham diu katahsan in, ahin Pathen in igel sang uva hoijo le phajo a nikho pha eipeh jeh uvin Pa Pathen thangvahna ipe masapen uvin ahi. Program hi khatvei phondohna simlhahna hin nei masa inge katin. Late Mister Dogelin Baite, ngailut hetjingna le lumsung hondohna. Anikho hi ahile 22 April 2023, aphat te 10 AM, amun S Toljang Village. Kin thempu ahile Reverend S Amang, Koitalui Pastorate Area. Reception a itoupeh u ahile Gollhang Thangboi le Nungah Boilhing ahi e. Order of program, kin gon. Phat bit hom hi ahile Pa Hengoulen MED Secretary, keima kahung hitan. Phat patna la houbung le number li, Vo Pathen Chungnungpen. Condolence program thensuhna le phat pat taona Upa le kam hung hi intin. Chujou tengle, lasa ding Nungah Lhingneo, sung hondohna, Reverend S Amang, Koitalui Pastorate Area, chule la choina, lasa ding insung mite, houlimna phat insung mite hung hi intin, pute, chule Village Authority, chule houbung. Chujou tengle lasa ding Pa Seiboi, houlimna anom chan. Houlim nom ho imuva ahile, hiche phat a hi kiphalam lou hi la phat mun ilut thei u ahi ti jong chu avel a kihetsah kit hung hi intin. Chule kipa thuseina hi insung bepa, phat seina la houbung le number 294, thina lui gal a khopi hoitah aume. Phat sei taona, Pa Pauthang Church Committee. Tuni phat te ho jouse ipat masang uvin, phat patna la houbung le number li, Vo Pathen Chungnungpen i Pathen jana ibonchauvin ading u hitin asao hitin, isah chai tengule, condolence program thensuhna le phat pat taona Upa Pun in lahpeh ding uvin kihetsah uve. Hingjing Pathen le ima jouse bol thei. Lungdong sohgenthei te, michonse te jong. Chaga te, genthei te, Pakai le Pathen. Mite taona sang Pathen nahi jeh in. Na miten asinmo athumnau pe jing. Nachate kah le ham nangailhi jinge. Thudih a thilpha bol nanungsul ngeipoi. Hiche hi milen le mineo hetsah in. Hiche hi milen le mineo hetsah in. Mipite le nangma thu dou jing ho hi. Tua huhhinga aum theina diuva. Ipi kati diu ham tiu henlang. Amen. Tua hi condolence phat chomcha iman diu, chule program thingsuna le phat pettaona inei diu ahi jeh in, tunia lungsung idopi u, ichang ngaitah u, Mr. Douginlen Baite, ahinkho ana beina kum ni le thum ana che tan tin, tuni chan geiyin imil thei pouvin, insung mite hon tuni in ama hetjing na dingin hiche song hi adohpeh diu ahi jeh in, eihon jong ama igeldoh jing nau hetna dingin phat chomcha, lungthim gil a ama nageldoh utin, ana kon soh kei u thipchet in, ana kon utin, keiman program thingsuna toh, chule phat pettaona toh kahin kop ding ahin, mipi ho jana neitah in ibonchauvin ana kon utin, isopiu Douginlen geldohna condolence phat chomcha namang ute. Kikhel tih neilou, ka Pau hingjing Pathen. Van le leiset sema, keiho jong eisem uva, tuni chan geiya eilungset jing u, kahinnau le kadamnau ka Pau Pathen. Ka chapa ngaitah u Douginlen Baite in, eini dalhah nau nikho phat ijat ham khat che tan, tuni hin insung mite hovin ngailutna hetjingna songdohna kin program ahin nei nauva, sopi u le nao, sah le lhang le jet le vei a hung kikhom le chulai houbung mite ho, hiche mun ngaitah hin Pakai hiche program ho mang thei dingin kamtauvin, kakipah uvin namin theng kathangvah uvin ahi. O Pathen, tuni program hi nangin mangchan lang, phatthei boh in lang, hiche program ho abul a pat a achai chan geiya hi nalhagao a eimapui uva, chulai Kinthing hin tong ding area pastor pa jing jong Pakai, nalhagao a thahbeh a nadinpi kit dingin naphattheina kathumpi kit u ahi. Program sunga hung kimangcha ding, hung kimangcha ding adang dang ho jouse jong Pakai, kitup tah a hiche ka program u keima kin cheh hi kalou uva phatecha kachailhah theina diuvin, abul a pat a achai chan geiya nalhagao a eilamkai uva, hiche sunga kabol ding katoh ding ho jouse jong hi namin loupina hijo dingin, eihuhhingpu Jesu Christa mina nenga kahung tao ahi. Tou taute. Condolence program ahin, chule i program te ho thingsuna le phat pettaona hin neipeh u, Upa Pu chunga kipa thu iphong uvin. Tuhin i program u abana chal u hitin, Pathen vahchoi la sa ding nungah Lhingneo, ama aphat mun lut ta dingin ikou tauvin ahi. Vahchoi nei um nangma beiyin, singsung ahong e. Na vahchoi ni a chun mong mong jou lou. Singsung khankho alamdang te, na khangsin chan u. Lunggil tui bang gap in, lonli along long e. Hao la, sei lou, sei lou. um kit ding kahin lhauve. Damsel chanse tanse mai ta, thangvah sang jonin. Natalhah nasing sung mi, ngaichingin kahin lhauve. Seneo khankho akile tai, tia kagel in. Natong hoilai pa bang mo jing hitam. Nasun lungcheng seilung mitin acham jing jing e. Nalen golpi ngaiching ho kave ngam ji pouve. Lhau lhau, seilou jeno, sungmang Pathen thilgon hinte. Phat khat tengle Pakai semgam, noma sumai kima, lengkhom kit ding kahin lhauve. Damsel chanse tanse mai tan, thangvah sang jonin. Natalhah nasing sung mi, ngaichingin kahin lhauve. Leiya kipu kita lou ding, chita jongle chun. Nasa long mela mu jing jing dingin. Hiche janglum sung hi kahin tunpi uve poi. Thaoham tong hin donin lang, lungmong selin seitan. Lhau lhau, seilou jeno, sungmang Pathen thilgon hinte. Phat khat tengle Pakai semgam, noma sumai kima, lengkhom kit ding kahin lhauve. Damsel chanse tanse mai tan, thangvah sang jonin. Natalhah nasing sung mi, ngaichingin kahin lhauve. Natalhah nasing sung mi, ngaichingin kahin lhauve. Amen. Vahchoi la in sahpiu, nungah Lhingneo chunga kipa thu isei uvin. Tuhin iphat u abana chalou hitin, Lumsong hondohna Pastor S M Mang, Koitalui Pastorate Area, ama aphat mun lo dingin ikou tauvin ahi. Ajo tengle song hondohna teng la kon hung ding kate. Tuni in sopi um talou, nao, sopi pau ichao, ahilou ahile, ken kana dinga u jong hintin, Lougunlen Baite in dalhah nau. Ama geldoh jing na ding, ama het jing na ding. Bolthei sun insung mite in thupi tah in song tunna nei uvin, song doh nei uvin, hiche hi tuni a insung ding, teng le hong doh dinga i umna uva insung mite ho le houbung lamkai ho, Khomite hon lunga ana gel ho jouse tunia hi, silaibuna boina hahsatna ima umlouva, nisa vah hoitah toh mipi hijat ikhop thei jiuvin, hitobang phat pha eipeu Pathen hijat le masapen in Pathen thangvahna iga pe masapen kit uvin ahi. Bible chang mun khat in sim inge kate. Eiho tununga Christian tahsan chate hi amasapen hipouvin, eiho masanga Christian masa pului hon jong hitobang kin hi ana mang uve ti chu i Bible a muchet ahina a, mun tamtah um jongle songtunna songdohna ho Jacob in Rachel song adoh ding hi, hilai Genesis bung 35 na chang 19 na hin simdoh inge kate. Hitichun Rachel athin, Ephrath lampi Bethlehem a chun akivui tai. Alhan khuh sunga chun Jacob in songkhom khat aphunin, hiche hi Rachel lhankhom chu ahi, tuni geijin aum nalaijin ahi. Hiche hi Genesis kiti Semtilbu bung 35 chang 19, 20 i simnauva chun, Jacob in aji ngaitah Rachel athi a chu Bethlehem a akivui tai, Ephrath lampi a. Hichun songkhom khat aphunin, hia chun Rachel hetjingna dingin, hiche songkhom chu tuchan geiya um ahi ti chu i Bible record ahin. Chutengle Joshua bung 4 chang 20 lang vena ahile, Israel ten Jordan agalkai jou nung uvin, Jordan agalkai nau khonung chan geiya achate atute hovin ahet theina diuvin, ahilouva ahile Pathen in apuina ho geldoh jingna ding le sumil louna dingin nasatah maiyin Israel ten jong hitichun Jordan lui a konin songtum ladoh in vapam a aphut uvin. Hiche chu ipi jeh ham tile, Pathen in aumpi dan ho, Pathen in apui dan ho, Pathen alunglhai teng, Pathen lung atoh lou teng leu, Pathen agot jiuva, Pathen lungtoh teng le Pathen apui jiuva, chuteng le ajima Aigupta gam a sohchan nau, genthei tamnau a kona puidohna ho, soh a umnau a kona Pathen nasatah a kidang tah a puidohna ho geldohna in song atung uvin. Tunin jong hiche lai insung mite Pathen lungsetna jalin, sopipa um talou, Douginlen geldoh jingna ding ahin song hi tung uvin insung mite in. Sam lang i vetna teng le, lekhabu lang i vet teng le, Jesu Christa i songpiu, kulpiu, ama ding uva luma kisong ahina mu thei jin aumin ahi. Hichea chu Christa hi ding uva ijakai ahin. Tunin jong i lengvai nau, ahilouva ahile, sopi um talou Douginlen, i nau u, ama i ngainat nau jong Christa lam ve a, Christa songpi a kingai a, hitobanga chu ama kinga a, ama toh lungmon lhamonna i nei thei diuva, Pathen lam vet jing thei diuva chu Christa dettah songpi hi beltah Pathen ama tilou hi adang aumpoi ti seidoh nom nau. Chuteng le Jesu Christa ahi tahsan chate in hitobanga Jesu Christa thisan a themchang hiuvin, hia chu ijakai a ijakai chu hin, bel thei tah, Pathen mon um tah, dettah ahi banga chu tahsa lam, lhagao lama eiphatthei boh, lhagao lam tonsot eipeu Pathen, mon um tah, bel dinga phatah, bel dinga lom tah, bel tah ahi, aitah kilong lou lungsetna inei pau Pathen, Christa ahin, ama thisan mantam tah lhat ihiuvin, aman tonsot eipeu hin, hijeh a chu ama bel a, ama loupi hina, ama bel thei tah, sorum tah hina, vetsahna jong ahin, hijeh chun tunin hiche songpi, ahilouva ahile, Christa songpi chu tunin nang le kei huhhingpu ahin, hitobang Christa aitah kikhel ahi banga, det ahile mon um ahi banga chu, tunin song iti teng le hin, atah, amohset vah lou ti ahin, hijeh a chu um sot thei pen a dinga hi, hiche lai hin song hi kitung ahin, hijeh chun sopi um talou Douginlen, hitobanga ama ngailutna jal a, hiche insung miten asot thei pen dinga ana gel u chu, hiche song hi ahitan, hijeh chun tuni hiche hi, Rachel hetjingna dinga, Jacob in jong song ana pu tobanga chu, eihon jong ama chapau, isopipau Dougin, hiche ama het jing, ama umthot, ama mel a mu dinga ipu hi, tunia hichea hi lungmon, Pathen a kona lungmon lhamonna kithum a, iti bang uva chu Christa ama bel dinga lom tah, bel dinga mun um tah pa bel jing lou ahile, ilengvaina, ilhalengvaina, ilungdonna, ihesohna tamtah ichan a ipol ijou lou ding ahin, hichena dinga chu nasatah maiya insung miten atha atha a, hitobang Christa bel a Pathen loupina sulang jinga ama lhamonna hi nei dinga tuna ikitem u hintin, hijeh chun tunin hiche song hi ama geldoh jing ding, ahilou le inao u ichapau Douginlen geldoh jingna dinga song, insung mite, houbung mite ana bol u hiche song hi tuni in hongdoh ding ahiuvin, hitolhon chun iumna cheh uva mipi ading thei se ding hitiuvin, chuteng le insung mite henlang, koi jongle anai thei dinga lomsen jong hin nai jep hitiuvin, ding thei se jong iumna mun cheh uva nai thei lou jong ana ding u hite, Pathen minin. Tunin ichapau, inaopau aum talou, Douginlen Baite, ama geldoh jingna dinga insung miten hiche song ana tun u hi, tu phat tah hin keima Pakai lhacha Pastor S Amangin, Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen minin kahin thenso in, kahin hongdoh tan ahi. Athu kijih hin simin katin, ajole taona kahin man ding ahi. Athu kijih hi khatvei hin simdoh inge kate. Kamil jou pouve, Mr. Douginlen, alias Boipu Baite, son of Mr. Jamlet Baite and Nalon Seikhonem Baite, apen ni, nisim ni, lha 8, kum 1994, Tuesday, athi ni, nisim 17, May, kum 2021, Monday. Nangma mel a mu jing dingin hiche janglum song hi insung miten kahin tunpeh uve. Ijakai, ajeh chu keima dingin hin chu Christa ahin, chule thi chu hamphatna ahi. Philippi bung 1 chang 21. Minister Pastor S Amang, KLPA, dated S Torzang, 22 April 2023. Hiche janglum song ihon doh tolhonin, tunin hiche janglum song inaopa Douginlen geldoh jingna dinga kikoi hi, kitung hi, insung mite lungmon lhamonna, chuteng le ama mel a mu jing ding ahi tolhonin, hiche Pathen in phatthei boh peh u hen lang. Amen. Chule hiche song kitun laisea hi ama ngailutna, chuteng le ama hetjingna dinga hiche song hi chingtup vengtup ma, chule koima in jong chulai muna hi isah louna ham, suhset khoiset ho neilouva, hitobanga chu jabol tah le ngailutna neitah a ivet diu ti toh iga kitem nom nau. Chule hiche mun hi Diabol natoh thei ni jat chom chom hilouva, Pathen loupina kilah joh jing thei ding Pathen phatthei boh tahen. Amen. Taona hin mang inge. O loupi pen hatchungnung ka Pathen u Hepa, ka kholjin nau gam a hin natna, thina, manna ho ana um jin, itolhon chun Pakai, nang Christa eingailu pau, tahsa ka kholjin nauva Pakai nangin neiumpi jing uvin, hitichun tahsa hi genthei thoh a hing den dinga neikoi chu hilou jeh in, tahsa thina hon katoh jiuvin, hichun ningkum achesa ningkum lang masa in, sopipa Douginlen Baite in thina natoh chu, ama geldoh jingna, ama het jingna, ama mel a mu jing thei dingin, tunin hiche lai hin hansong kidoh in semtup chet hin kilom tah in dohdoh in aumin, namin jal in kahin thenso tauve. Hepa, lungset tah in hiche song hi aum laisea, kimu jing laisea, insung mite a dinga, lhasetna lunghel puldouna joh hilouva, nangma lam ngaina joh, nikhat tengle Christa nangin neigonpeh u, tonsot mun chom e ti geldoh thah thahna, lhamon ahi jo dingin nangphattheiboh din kataovin ahi. Chule hiche mun hi, Diabol natoh theina jat chom chom kisuhlahna ho, thil phalou jat chom chom ho bolna le tohna ham seina ham, ahilou thil kilahna ho jalou dingin, mipi ho jouse le chegam ho jousen, hiche lai muna sopipa nakivuina ho, ngainatna gelkhohna nei jing joh thei dingin, phattheiboh dingin nanga kataovin ahi. Asuse thei subal thei ho jouse lah a kona jong, neivenbit diu ngai, neivenbit piuva, neihonbitpeh diu ngai jin toh. Hiti ho jouse chu, thangvah pumin, Huhhingpu Jesu Christa min nakoma kahin thum in ahi. Amen. Mipi itouna mun cheh a tou kit taute. Pukona tonpha hin makai kit tauvinte. Kipa umin, lhansong hondohna eihin neipeh u, Area Pastor pa chunga kipa thu iphong uvin. Tuhin i program banna chal u hitin, lasa ding insung mite aphat mun lu dingin ikou tauvin ahi. Hiche vannoi genthei mun a, thina gam kano jing lai in, lungdong a kagenthei kum le, Pakai nangin neilhamo in. Van Jerusalem khopi chu, gilkel dangchah kisei kit lou ding, ni le lha le ahsi vah ngai lou, kelngoi nou chu avah jing jing e. Pathen phattheiboh peh tauhen o. Pathen vahchoi la in sahpeh u, insung mite chunga jong kipa thu iphong kit uvin. Tuhin iphat u bana chal u hitin, houlimna insung mite hung masa intin, chujou tengle pute phat hung hi intin, aban le village authority, khosung VA a kon hung hi intin, achaina houbung hung hi ding ahi e. Tuhin houlimna amasapen a dingin insung mite phat nape masapen u hite. Kei amasapen in themkhat kasei nom in. Tunia dinga hi kachapa atahpen Boipu, achung thu kiseina kiti le, amin kiphana achaina ding hita hi chun themkhat kasei nom in. Amasatah in hitobang phat pha eipeuva, i Pathen u chu thangvahna peu hite. Jani nikho chun go ajun hui ahat ni nai le, kanu akham behseh in. Kei jong vel ding kanei tapon. Ajeh chu go aju a, ahia, hui ahung lan teng le, hichu jong kisung thei lou ding, mi jong genthei ding kati nai le. Kalunggel hah kasan, jan jong le kaimu thei ji poi. Kei jong jingkah in kaimu thei lou phat in kache lhan in taona kamang in, hilung Pathen koma taona kamang in. Pathen, nisa hoitah neipe nia, go le hui neidalhoh pi teitei in, kei lhinglel kahi bouve kati le. Kalhinlel vanga Pathen in kataona te, o chang hogin eingaipi jal jeh in, amasatah in Pathen kahin thangvah na ahi e. Amen. Chujongle, aban kit na chu, tuni nikho hi kagel a hile, keiho imacha hilou, Boipu imacha hilou, Asopi a unau imacha hilou. Ahibang lom lom a hi, u le nao in nei khohsah u kagel ahile. Iti kakipah, kakipah hitam. Keiho dinmun le keihon mi kipana jong chang jou thei dinga jong hi kei kiphet lam nan kadim jin, akilhinglel a kihi jeh chun. Kah jong kitet lou. Ahita hi phone a hi ka u ka nao te ho, ka tu ka cha te ho, loi le pai te ho, iti hin phone a, khet ka phone a, khat koma hi, nangin aban ban in seipeh o, nangin aban a chu hitia son son in seipeh o, ken ka jo tho jou lou ding ahi e, kati le. Hiti chun aban ban cha in, ahiti chun phone ang kibol bol in ahile. Pathen jal chun, ka kamchang ogin chu, aman ngailutna kamchang ogin a, eingaipi jal cheh uva. Tua hi nabon cheh uva. Pathen jal a ngailutna kamchang ogin chu, tunia hi nangho in nei subulhit pi uva. Program jong nangho jal a kona lolhing tah a iman thei u ahi ati hi imudoh jal diuvin, avel in nangho chunga jong kipa thu kan phongin Pathen jong kan thangvah nahi e. Ajo lang teng le adang dong ang chu sei nan tin. Ajo lang nga insung miten aban chu sei ta jong le themkhat kasei nom khat aumin. Boipu hi, insunga hi, Boipu hi, kalunga kagel phah lou lai tah a, Pathen thilgon hijongle, aleiset in kho abei phat in, kapona in, ahivang alona ji kahepon. Alona ji kahet lou vangin, hiva chun eikithopi ding, Pathen in, lungmonna, la a eilungmonsahna ding hin, Pathen in mi eigonpin, tu le cha eigonpin, amasa a, athi chunga hin, hiche kachanu loipa, hichea kei loipa, noiset a pa, cha la atahpen nu jipa, Seiboi in. La, hiti chun eigonpi nai le. Kipa thu jong kasei thei jipon, achunga hin. Sei ding hi tam behseh ji nai le. Aseina ji jong sei them lou kahi chun kasei chim thei jipon. Aman hitabang eikhohsah a, a-o jong atodoh, alungthim jong atodoh a. Sum le pai jong asena, hitabanga la eina gonpi a, la eisahdoh pi hi. Achunga kakipana alen in Pathen kathangvah nahi e. Kalungthim a kana gel in. Boipu hi lhansong phu ding hi ti kagel gel komin. Ahivangin, ilunggel pa chu kaseidoh thei jipoi. Kasei ngam jipoi. Hiti chun insunga kasei ngam jipon. Minu hina jal chun, minu in ipohnat dan chu, aha, tah a tepi bei hel khat khun in kho kamangin. Kalungthim a hin, iti lhansong hi kiphutdoh le, phadam ti kagel gel kom ahin. Tu chunga hin, kibol le, ti chu keima lunggel pa chu. Kana gel, chomkhat hi kagel. Ahivang kan gote koma phongdoh lou ti chun kamin. Ala jong hi, louva kagena a jong, kachanga kamona a jong. Hiti chun akah le, suhto le dan khu kasan, phone a jong kasei jin ahi. Akah le, lekha kajih le, kalekha kamansah ji, kalung amot ji chun hiti chun. Ahile, tu chu kaphat khu chun, kaboi ho tan. Asim ding la kadei mama, katho kichem talou. Hiti chun amin ahile, kei jong. Kalungdon men in chang khat chang tu, sei ding tin, apa tu hin, Pakai koma, Pakai koma kache kit hanin. Kai, ipi, ilo hitam o, tu le tu hin, songphu ding pa chu kahung kihouto phat nung chun, ahi chi phat chun, kamo che kit hon tan ahile, Pakai hin. Ken chang khat chang ni ve chun, alungthim a um lou ham tin ahile, chang khat chang ni pa chu kan. Nang aban chu nei khat tin ahi. Ta khu asei nei jong kathei lou. Ahi ti chun, ama in suhto pi, ahi ti chun, aban ban cha chun, ahung, ahi seidoh chun sei nai le, ama chunga jong, kakipana, kakipom in ahi e. Hichun asa ding jong hi, mi tamtah la sa thei an nai, mi tamtah hi, aloi apai jong aum e, aunau jong aum e. Ahivangin, chi kachanu jong neo hi, hoi nei hi. A u in akhohsah dan chu a u hin. Ama hi neocha apha hi kei koma hin. Ama hi lasa mi ahi jeh chun. Athep lou vanga chu lasa thanom ahi jeh chun a u in pi se. Hoi. Amin a jong akou lou ahi. Ama hin. Nao. Asuh tang le nao, atou tang. Tu chan a nao kati u ahi jong. Nao. La, hoitah in sa nang keiman ka sponsor ding, cassette isem ding ahi e. Pathen la hijongle, ipi pi jongle, ana ti nai. Alunga gel pa chu avui lung ta hi nai le, anao la sa ding chu akhohsah behseh nai le, ti ja chu. Tu chunga hi, nang thep le thep lou. poi. Ama jong a-o jong sot lou. Alunggel jong hahsa, la sah jongle alungthim kap. Hiti chun amin nei le, la ahi ma sah. Hiti amin nei le. Tuhin ala hi ama jal in sah lou thei am jin jong ama chunga kakipana kahin phong kit ahi e. Hiche jongle, tua hi ala ahin, ipi jong ta hi, abana hi ikhatna ahung kibol, ipi ati uvem ken jong kasei thei in phone nga bol ho, koi chua ko an bol doh phat nung le na. Video a, ipi pi ati uvem ken jong kasei thei in, ai chua ko an bol doh phat nung le na. Pa, a-o, angai, angai di ei tai. Angai ta, ahung ta ama. A music, a dress jong tujan ha si boi ta, ha ya su. A dress jong ahi nama kisem thei lou. Sa, asa theina tei tei ding ta hi tuan jong. Suhto mi da inverter battery kapu ai na ti chu ka kei jong. Ai ta tu tu la hui ha. Le su kei ve. Ai ti tu ai na lamen. Thing le phang a ajil nun jong jil men lou. Asempa jong suhto men lou ta hi lai ji a chu kapoi lhang lha u le. Ai ti hin. Ama kithet lamen. Ai vang chi chu. Thingliang suhmo jong hilou, Kakai suhmo jong hilou. Pathen in damna eipeh uva. Ka u te, ka nao te, chujongle ka loi ka pai te ho. Nabonchauva hilai nang uva, naboncha keiuvin keiman. Salam jong kape jou jai tapon hi chu, hilanga kitou le poimo hi jeh chun insung miten jong. Salam abonin atamjo hi kabol lou ahitan. Ahivang naboncha chung uva. Pathen jal a salam kahin bol soh kei ding ahi e. Keima phat chu chan chu tante, kakipah e. Jet le vei a, tu le ta, u le nao, nu lam sanggol te hung kalson ho jouse Pakai minin kajana salam kahin pe masa uvin. Keiho hi, tahsa lamang, lhagao lamang, mi vaicha, mi mol te kahiuvin. Hiche lah a hi nangho, Pathen loupina dinga, keiho in choi a, jivin a vel vel in nangho jal in Pathen chu thangvahna kahin pe kit ahi. Tuna, u te lah ahin, nu lam sanggol ho, tu te ho, nangho nahung lhah lou uva ahile ti lou, program kihon jan gung uvin tin ngaito jongle, asubukit chu, mipi nangho nahiuve ti chu, kakipana kahin phondoh ahin tin, sei ding jong tamtah um nante jongle, kanu vin jong, kim sei ding khat chun sei jou tan. Tu hi sei sei le atisa ho, lhasetna ding, musetna ding ho sei sei le. Tahsa mi mina chun lungthom haona ahilou le, lungngaito jat jat hung um bep jeh ahin. Tu nangho jouse kakipah e tina toh kahin sei, chomcha kahin sei chu. Chan chun tin, Pakai mina, hung kalson ho jouse. Nangho jal jeng kakipah e, ti chu avel vel kipa thu kahin sei, keiman seinom chu chan chu tan. Insung mite a konin houlimna ina ngailha tauvin, tuhin abana chalou hitin, houlimna phat mama pute ho phat mun hin kilo taleu chun kipa um inte. Ahile, boina chung hijongle, adam ho laise a dingin kipa thu kahin sei masa nahi. Tuni nikho hi, tahsa lama leiset thina man nikho, kipa nikho, amin tuni a hi lunghem nikho ahi tai chun, jing jongle la, adamna laise, kingailu changse, hichea tuni nikho a, khohsah a hung kalson changse chunga chu kipa thu kahin phon in tin, adeh dia chua tu chunga, hiche kin chungchanga minister eipanpi pau le, insung mite le, khosunga, houbung sunga, committee member ho chunga, amasan ho jana kipa thu kahin phon ahi. Tuni nikho hi, pute langa asei ding lom chu kahitan. Eisopiu, Douginlen, keihon he kouna chun Boipu, Boipu kati uvin, amin tan kati kou pouvin. Boipu kin chungchanga hi, kipa thu henlang, ahilouleh genthei thu henlang, lhasetna thu henlang, hijongle asei dinga lom apute chu kahi mong nan. Ahivanga, itobang kin ho hi, akin kimang kha behseh lou. Pathen lungsetna itobang ho hi, anum kha behseh lou chun. Thusei kiti vanga chu alam lam kipa nikho min tila le, ti sei ding ham, numei man, ahilouleh, ajat jat um hin. Hitobanga nikho a hi iti kisei a, athu le aumdan le kitoh a kisei thei dem ti hi kahethei pon. Hijongle asei ding chu keima geiya ham kham chu kitoh hijongle kahin sei ding hin tin, katupau Boipu hi tuni nikho a ama anu hi keihon he kon Vovom katiuvin. Douginlen nu hi Vovom katin, kei pen khompi lah a, numei lah a lhum pen ahi. Hia chu ama hi katupa Boipu hi kion, ichan gei khat chun tuni nikho a amahon alhan song iphu uva, ibol a keiho gel a hi, keima gel a hi tabang a chu, ji nei intin, cha nei intin, khonung teng le khen khonung kho kisei pi a la ti chu keiho lunggel ahin, ahivang hitabang chu phat chu lhung jou tapon. Tuni nikho chu leiset mihem hinkho akipel dan khat chu, tunia anu le apa in ama lhan song aphu a lhan kot, lhan na geldoh jing na song aphu hi, ama jong abol ding hin ahivang a khang kikhel dan chu anu le apa jong abol a le chi jong hi thil kidang tah khat, lhaset um tah khat, ahivang leiset chu ngai a hitabang chu umlou thei ahipoi ti chu ihet ding u ahi. Aman anu le apa ahin bol ding pa hi anu le apa ama, anu le apa jong ama ahin le bolpeh ta le, hijeh chun asei jong ahahsan, gel jong ahahsan, kipa thu sei da, ahilou le anu le apa chunga na damsot ta kipa thu sei da, ahile ama chunga adong lai a hitabang hinkho men hi kalhase ti dem hiche kah lai hi aha khat ahin. Hichun nupate, apute ho jong ajeh chengse chu kangsuh nauve, ahivang a sei ding lom keima chu themkhat sei jong taleng. Ama chungchang thu neokhat sei inge kati. Hetman lou chun ama hi ahung dammo tan, adammo kajah le athi akihei kit tan. Ahung thi phat chun, hiche vel a Lamka, anai lam lam vel a ho, ana del lut man uvin. Athi chungchang hin. Keiho, mun chom gam chom a um ho chun, kahung man tapoi. Eiho, ipu ipa custom, Kukite custom dungjui chun, itute thi ni le, sakeng khai ding hi alou thei lou khat ana um e. Hichu akhai ding lom tah chun akhai ding ahi ti chu ana tan, ahivang hinla, nung vel a, anai lam ho chun, sakeng khai ding lom chu kana khai tauvin. Hijeh chun ama, adam lai sunga atoh, atham ahile, abol ding lom ho chu, ana um thei jongle, athi ni nikho chu, sakeng kikhai a le, aman apute koma sangong ase ding ti pa chu, adam a lai a chu atha a sangong ase ding pa chu, athi tah phat chun ama chunga kin chu akicheng ta mai a chun, tute hon jong kilom tah in i custom dungjui chun sangong chu ahin peuvin hiche khandan thi chungchang a chun, sakeng khai ding lom chu puten kana bol uvin, sangong se ding lom chu tuten ana bol uvin, hitabang chu khen chu neokhat ana chaldoh tan ahi. Hijong chu kilom tah in alang la chun kana bol chai tauve. Chukit le, chujong chomkhat jou chun, athi nikho hin, apute ho hi kache soh kei tapouvin. Hijeh chun, ache ho che ta jongle, ache lou lai ho hin, eiho in, in go vil tiuvin, thi nunga kivil khat khu, in go vil kabol u te ti chu kakihou khom uvin. Ahin chea chun, in go, ago a kavil sang chun, ahithei le, itupa hi ngailutna jal, ibol ding lom bol ta jongle, hichun kosa le khat beh bol te katiuvin keiho chun, tuni a le vohcha tunga khat chu apute sesen kachoh uvin, achung in kosa da kahung bol uvin, hichun ama chunga ngailut vetsahna apute ho, apite ho chun hichu khat na kibol chai tauvin. Hichea kichai tam kati le, an insung mite ho chun, tun lhan khat ahin song ahin phut uvin. Hichun tupa geldohna in, nung lhahpi tei vo, ti. Chuche le, tupa chunga tuni hi achaina mong mong, ama kin achaina mong mong hita le kilom in. Ngailutna jal a, nu le pa hin, asopi chang hin, avin hopi chang hin. Adam lai sunga, mang nu a, min mo a, jang lung chom aphupi uva le chu, kalhau tei katiuvin kabol chan kahung lhauvin, ahin tuni nikho chun, keiho chun. Tuni nikho hi, chapang cha kijong le, naote ho, ka u te hon jong uvin. Tu hitabang nikho le hin, nupa ten ipi kibol a, ipi kichai em. Tuni nikho chu, item khat seilou beh a chun, ipi jong chai jong angai behseh, ibol ding lom chu kingailutna ibol tauve. Tuna, imai igalah soh kei diu ngailutna chu, iche soh kei diu chu va hi, hiche kin a chu iman soh kei diu hi. Ahivanga, angaina chu, tute in kin khat abol a chun, eiho, nupa te ho chun, sa ham, a cham pem khat kichoi ji hi. Tucha hon, chini bong na choi bong a kibol hin. Ahivang hichu nabol thei, nabol uvin, nabol mo jongle chun tuna chu, alhahna kin, amai nang lah uva chu ngailutna sang pen ahitai ti chun kana seipeh. Hichun nupa te ho, pu te ho, pi te ho chun tuni chun, imacha jong chu, kan choi pouve, hijeng jongle la, ngailutna jal a chu tunia hi, ahung kikhom sese, ahung kikhom ho lah a hin, pu te, api te ho chu, ngailutna jal a chu kahung lhat nauve ti chu, kan phondoh inte. Katute tamtah aum e, ahivanga tuna chu Boipu te insung thu bou kasei. Adang ho chu aphamo aphai kati nahipoi. Adang jong chu apha soh kei nahi jongle ama Boipu ahin gege ahin tua anaopa ahin. Katute ho numei chang ho ahin. Anu apa ahin. Bol ding lom toh ding na tupa nucha hina kah ahin. Dan jong akho khel pouve. Phatah in ajui bukim uvin. Hiche kingen jong hi keiho kah in aten pon. Boipu jong chapang chai vanga chu ama jong hin. Ji gol ang vai, gol ang a koi vang chu nai chai na lan ai vang chi ma a gol han lai ang chu. Pi ding lom, pu ding lom, toh ding lom, tham ding lom ai le. Pu te na ngai pi bol le mo, pi tong lam pi a het jing in chapang chai vang chun a ho sa jing hi a chu. Hita banga hi amai, keiho langa sim thei ta. A pu te langa chu, ngailut thei mong mong, sim thei mong mong, ti keiho kipa ve, ahin vang, adam ma, ahin pu, aman chim lou vang hi, ka lhaset pi ve, ti chu, adam sung hon jong, het pi ven lang, insung mite hon jong, u nau ven jong, pu te lunglhaina chang na, adam lai sunga toh ho jouse, ti, a ti lung lang, a chaina ti, mi, lou va, jang sung kiphuna chun, ka ngailut na sang na den, pu te, pi te hon ka hung na ve, ti chu, tuna keima, a pu te hina, keima in. Sei thei hi jong leng. Ama chungchang thua neo khat kan sei chu chu. Tin ka sei chu khat ni nga kan keima sei nom chan tan ti. Pu te phat a ka pa a houlim tai. Ama banjom in kei jong chang khat chang ni chang hang le kan sei nom in. Boipu thi nikho hin. Ka hung jou pon kei hi, ka gel a hile. Tuni hin ka ni le ka gang hi, ka vetna hile. Ka ni hin ka naopa hi, ti khat hi ka chunga hin, anu boss dem ti ho jong ka gel in chule gege ni hin tute ho ka ve na hile. Kei jong ka kiphalam in tuna hi phat chomcha hi jong le ka man lou va hile. Ka lungnom lou ti khat na um ja ka hung din to hi in. Boipu hi, Ka pa in asei bang chun, Boipu hi mi phatah chu ahi in, pi le pu te ho jong ahe in, ahivangin khangdong laitah a eidalhau hi. Ti chu ka pa in asei bang chun akipuna in, kei jong hi Leisanbung ka chenkhom, Leisanbung ka chenkhom lai u, mel a hi ka mu jing jing ahi in. Ajeh chu ka chilang muntina hi ka cheng thang uvin ahile. Hilang Zote langa ka um a pan khun tute ho jong hi tahmel hin amel um phatecha hin ka kimuto ta hih uvin. Itobang hinkho man a, jinei hinkho man hitam, ipi ti hinkho man ham ti ho jong ka he hih in. Leisanbung ka umkhom lai u, amel a chu ka chuti mu jing jing ahi in. Boipu hi. I lungset soh kei, homtho soh kei u ahi in. Ama jong hi, khang hi aman chim lou ding ka tahsan in. Henang hijongle tuni hin. Ka ni le ka gang ahi in, chule gegen ahi in, tute ho, insung mite ho in. Hichan geiya, ngailutna jal a, homthona jal a tuni. Koima in hitobang inu ipa hilou le icha nau, ipi ipu hijongle, songdopi na ho jong hi kimo boldoh jou lou ahi in nahon. Hoitah a mi lomtah na bolpi ho hi ka gel a hile. Ka pa naseina chungchon a pute lang hon jong ka hin kipapi uvin. Chujongle, Boipu in jong. Ithi kha lou ahi in. Lhagao hi itobang hinkho man ham. Eiho gel a vang hi, ama jong hin eimu uvinte, lhagao jong eimu ti chu ahi in. Ilunggel doh lou ahin, lhagao, ama lhagao hinkho jong hi. Lungbung tante, kipah tante ti jong hi. Ka seinom ahi in, adamna lai cheng ho in, Boipu ahi in, chule tuna kikhom tu le chate ho jouse jong, ibonchauvin, Pathen in damlai, Pathen in hinkho damna phat eipeh sung u ahi, ibonchauva thi ngah ahiuvin, ilam jot pau hi, mihem hin, phat hi, hinkho hi kiledoh phat hi aneilou, mihem hin atamin, adamna lai cheng eiho jousen, kingailut to tah in hinkho mang jing utin, Pathen dei a hi, hinkho jang kei a ijot diu ahi ti hi, tunia adamna lai cheng ho kitil khounau hintin, gegen ahi in, Pathen jal in, nang damsel in lang, hinkho kitup tah in man lang, insunga, nom le chon da le chun insunga, nu le pa kingaina, nahi ahi tah jeh in gegen, Pathen phattheibohna, Pathen in phattheina boh intin, cha le nao tampi nahin intin, kitup tah in kho mang in ti chu tunia, achaina pute, na pute hina a kona ken jong. Kahin tilkhouna hintin, Boinu hung ta diu, pun jin choi u, tuni hin, akilom e, akilom poi ti jong hi, gel pou hitin, Boipu thi ni nikho in kahung pon kei jong hi, hiti chun phat hung che, hung che in la, abang na kapan, asei ho jouse ho jong chu, imacha cha jao lou kahin kei hi, kakigel a hile tuni hin, Boipu mel a dingin pon khat hi kani, kahin pe nom e ani. Nang na pi da. Vanei in jong chance an kila lut dan ahi. La lunghan lou be di hi na hi ni, ne thim ta na hi ni. Ka kipa e, kei phatchom tante. Pha e, pha e. Amen. Pute a konin houlimna jong ina ngailha kit tauvin. Tuhin i program abana Village Authority khosunga VA ho aphat mun hin kilu ta dingin i kou tauvin ahi. Ken kitai nem in kate. Adang ho ding a chun anem lheh jeng, kei ding a sang lheh jeng in. Hijongle, tuni nikho, phat hoi, phat pha eipeuva. Hitabang program ho jong, ana kigongsa thil, mihem thilgon, lolhinna eipeuva Pau Pathen thangvah in um hen lang. Tuni nikho hin, inpipu um hen lang, ama houlim le kati ahin. Ama um talou jeh a chu, ama umlouna jouse a chu kei ding kahi jeh a chu kahung ding ahin. Ipi hijongle ana hethem utin, khosung veng sunga hitabang vangset ni lhung ho, ahilouva le hitabanga kin, thina manna chunga lhan sung kidon ho ti ho a hung hi, Village Authority ho, hetpehna ahiloule inneite hon jong, agon til u le khosung mopo hina dol in in kou jiuvin, hitabanga, thil kibol ho, kijatona ahiloule kihetpeh tona aum ji ho hi, eiho, eimite a dingin jong, ivet na ahile Pathen houte a dingin jong, iche dan u hi ajang e ti chu kamudoh khat ahin. Hiche boipu songdohpeh ding jong hi program agon niu chun atu be chang toh agon niu houbung lamkai ho akouvin, khosung mopo VA lang jong ahin kouvin. Kakihouvin, hiche program ho hi semtoh sem dihna aumin ahile, tuni nikho hin ichepi tauvin, hijeh chun hitabanga program kigonna ho a jong khosung veng sunga mopo ho aga geldoh uva insung miten jong thil ho ache dih ding deina a, natoh thilbol ho jouse jong VA in kakipapi uvin, chule hiche song kipu ding hen lang ahiloule boipu nei ni dalhah chung hijongle khosung mopo hina jal in jong VA in jong panlahna chomchom in nakila jongle, insung a hin, panpina imacha jong hi nakibol jou pon, nakipe jou pon, hiche jouse jong hi, ikihetthem diu hin tin. Ipi hijongle, tuni nikho a VA te phat channa phat, houlimna phat ahung lhun le, seiding tampi nei he hih jongle, seiding chu tamtah um ding ahin, ahin keima kona hi seidoh thei aumlou jiji ahin. Thusei thei, akihilou ji ahin, phat sottah jong hin mangpong kating. Chule ajona in, sah le lhanga, insung boipu, pi le pu te, u le nao te, sopi u le nao, loi le pai hen lang, khosung mi hijongle, houbung mi hijongle, bonchakeiva hitabang khosunga thil um, program kigong ho, i observe pi thei uva, hitabang kin ho a i lhatkhom thei ho hi, naboncha chung uva kipa thu kasei in ahi. Ajeh chu hitabang ho hi, thi ni man ni hen lang kipa ni hijongle, mihem ahing alai a dinga hi phat masang ahin. Abonchakei a kilom ibouvin, nikhat ni le, nang jong, kei jong, hitabang kin ho a hi, adam lai chengin, ahiloule, iga lodoh chengse ham, ahiloule, ilodoh pa jal, ilodoh nu jal a chu khat in jong ngailutna einei a. Hitabang ikin eima kin a chu mi jong hung lha ding ahi. Hijeh chun tulai hi ivet na ahile, hitabang kin ho a lhat ding thase a, ahilouva le kipana kin ho a jong lhat ding thase ho hi ivet na ahile, mu thei tah in aum kom aumin, mi jouse chung hijongle, genthei vaicha khat jong chu, hitabang program ho, ahiloule, hitabang kin hijongle, ana lhatna, lunglutna anei ja, ahiloule, mi lhamonna ana hat ta ahile, aman, toset atoh ni ham, kipana atoh ni ham jongle, agenthei avaichat thu ahipon, a in dim jen in mi kikhom thei na hi. Hiche hi ivet na ahile, tuni ihung ho hi, eiho jouse a dingin athot ahipon, eiho jong akilo ibouvin, ngailutna jong ikilo diu, kana kilonna, muisit ni ho a jong ikiloto diu, hiche chu Christian hinkho toh jong kitoh jonte ti jong chu kaginchat khat ahi e. Hijeh chun thusei lasah them hih jongleng, hichan kaseidohna a chu VM in a hung ding maimai kahin katahsa hi, kahin tahlah maimai hintin, seikhel seival um ahile, mipi ho toh Pathen in kingaidam taute. Bye. Kipa umin, VA hoa konin houlimna ngailha tauvin. Tuhin houlimna phat sunga dinga achaina jang hung hi intin, houbungte aphat mun hin kilut taleu kipa uminte. Jan hilhang khat vei nilangin go aju in hui ahat in, hiche tobang program ho hi kimang thei ding hinam ti chu inneite ho jong alungthim uva ana boi jing diu ahin. Hijongle ajouva inneinu in Pathen henga katao jingin tuni khophetna ding tin ataona ho ahin seiyin. Adang dangin jong hitobanga chu tuni program u hi gol le dai hon eisuhmona lou diuva tao jong ijat ham khat um diu ahin. Pathen in tuni hin phat hoitah eipeuvin. Ngailut umtah le homtho umtah, Douginlen Baite in adalhah nau nikho le phat ichan ham khat ana che nunga, tunia hi insung mite hon ama het jingna dinga, ama mel a mu jingna dinga, chesong adopeh u hi. Insung mite ho jong kapachat uvin, ajeh chu kilungkhat tah le kithungai tah a tu le be ho toh hitobang kin le dong nasemdoh uva, nahondoh ho hi, insung mi ho jong kahin pachat lheh jing uvin nachung uva kipa thu kahin sei nahi. Sah le lhanga hung kon, gamla naiya u le nao ho jong, hiche program hin del ho jong napontho uvin, houbung minin nangho chunga jong kipa thu kasei e. Lhansong doh iti ho hi ipi jeh a kibol ham iti a le, icha inao ham, inu ipa ham, ipi ipu ham khat chu ingailut jal a kibol ahi. Ama kimu tahih jongle, ngailutna jal a chu hichea hin alumin, hichea hin aumin, lhansong beh kidopeh le ti chu aman heta ding, helou ding hita jeng jongle, ahing nalai changin ilungdamna ding le ilungmonna diuva hiche lhansong ho hi idopeh jiuva, sum le pai ijat ham khat hi isuhmang jiu ahi. Hiche hi leiset a um mite hon, eima hon lungmonna ikisem u, ahiloule lungdamna ikisem u ahi. Tunia semte ho, Pa Jamlet te insung ho jong hin hiche aboldoh u hi, aboldoh masang sang uva hi alung u nom jep maithei ahi, keima gel in jong alungnau jong chim ding ahi. Chule, tahsan hihen hihih jongle, athi ichapa uvin helou ding hita jongle, tuna hichan gei atoh ho jal a hi amaho jong alung u kilhem a, alungnau chim ding ahi ti toh hin, katahsan in iphongdoh uvin ahi. Hiche ho hi leiset chung ichennau, puldouna gam, ahiloule thina gam, kikhenna gam ahi jeh hi, pul ido uva, thina ito uva, hamsetna ito uva, hiti ho ito teng ule, eima hon, eima ho lungthim a hung kondoh a kilhamonna ito u ahi chu. Ahinla, hiche leiset hinkho hi abei teng, hiche leiset hinkho hi akichai a, vangam ilhun teng ule vang, hiche thina puldouna ho vang hi ihet talou diu ahi. Christian chate ho, ikinepnau le Pathen cha khat ihinauva ikinepnau chu, tu leiset a i um lai sang uva hi, i thi nung teng ule vangam a i Pakai koma i len diu hi gamchang a thil nom jo ahi. Hichun tuni in, chapa Doginlen pul i do ho jong hi vangam i lhun niu le, i het talou diu ahi. Pul i do talou diu ahi. Hichun Pathen na kingai le hon vangam i ngai thei diu ahi. Tuna a pul i do uva, i kah uva, a in thusoh i sei uva, i pohnat uva, i lungthim u asuhnat uva hi. Chuche vangam i lhun teng ule um talou ding ahi. Ti hi tunin houbung ho in, imacha pe thei, bol thei, sei thei kinei hih jongle, houbung houlimna phat khat nahin pe tah jeh uva chu, Seimo bel bel jong leng, hichan hi chomcha kahin ga sei hin tin, seikhel ama le Pathen min kingaidam u tin, tuni toh i program ho jouse hi Pathen min a itoh khom u ahin, Pathen in insung mite ho athah beh in lungmonna nape tauvin, kaseina kaga seidoh nom e, kakipah e. Kipa umin, houbung te a konin jong houlimna ina ngailha tauvin. Tuhin i program uva abana chal u hitin, lasa ding Pa Seiboi akitin, Pa Seiboi in la ahin sah sunga hi, a insung mite ahin, chule koi tabang sah le langa hung kalsong, anu le pa te hiuvin, pahvui hin choi um uva ahile chulanga hi hung koi thei u ahi ti chu ikihetsahna hung hi intin, tuhin lasa dingin Pa Seiboi aphat mun lo ta dingin ito tauvin ahi. Kanao Boipu, ama leiset hinkho nabei nia chu, asenji toh, chuteng le acha toh, chuteng le insung mite toh, ahinkho mandan ho kaven hile kana ve jou poi. Tunin Boipu chungchang thu a sei ding tampi kanei jin, aphatmona tamtah a sei ding kanei jin, khonunga Pathen ahin kigeldoh a, insung khankho ahin jui a, chuteng le u le nao, sopi le nao, Pathen hou dan, chuteng le sopi u le nao toh khosung mi toh kibol dan ahin hetthem a, thil jouse khankho ahin hetthem jou nunga, aleiset hinkho chomcha anei sunga mangkhop nailou ti jeng utin, hiche leiset hinkho hung bei jeng ahile, ipi ham, ken jong pohnatna nasatah kana nei jin, thu le lan imacha kapang jou pon, nei le ngan jong imacha kapang jou pon hijongle, Boipu geldoh jing le dinga chu thei khamkham a hiche la hi kahin sem hin tin, hiche chu tunin hin sadoh inge kating, kanu le kapa te ho jousen jong, kasopi u ka u le nao te hon jong, kapi te kapu te hon jong, tuna kikhom jousen jong, tuna lhansong kipa ni dinga idohdoh u hitan, ichan gei khat na lunggel achesa hinkho ho gel a lhilunna ibol talou ding vang Pakai mina kaga temna nom u ahi. La chu hin sang kate. Mihem hinkho achom nge, nopna ni jong chomcha bou. Kaden jan mang himai le, kanom ngei je. Tongdon theilou na lungtapsa sunga lolhin kalung ve. Hung thou boi, kanao Boipu, na jingsung kinepna nahi lou ham? Na chun le jo lolhin, thonggo bang longin, na von choi le na senji, na sai sunga lolhin along e. Dam ding ngaicha na kamcheng, lunga milmon alang jing. Na naopan he o ti na kou kou ve. Achang hinkho na vet jou nam, changa leng dia na sun nam? Hung thou boi, kanao Boipu, na jingsung kinepna nahi lou ham? Na chun le jo lolhin, thonggo bang longin, na von choi le na senji, na sai sunga lolhin along e. Thangvahna kon hin ven boi, na golcheng na vang ngaina. Lungsung gil bang tapin amau mau hi. Thaolha beh in nei hung vil un, chuteng lon hi hul tante. Hung thou vo boi, ka nao Boipu, na sing sung kinepna nahi lou ham? Na chun le jo lon hi thong go bang longin, na von choi le na sen ji, na sai sunga lon hi na long e. Mitin lunglai adang e, lomlou kholsin na chan hi. Kikhen na gam ahi, hi leiset hi. Kikhen louna, thi kit louna, gam nom a din ka lhau ve. Hung thou vo boi, ka nao Boipu, na sing sung kinepna nahi lou ham? Na chun le jo lon hi thong go bang longin, na von choi le na sen ji, na sai sunga lon hi na long e. Na von choi le na sen ji, na sai sunga lon hi na long e. Amen. La ngeitah in sa. Pa Seiboi chunga kipa thu isei uvin. Tuhin iphat pha na chal u hitin. Houlimna anung chan hung hi ding ahi. Hiche masanga chun insung mite in tunia hung kalsong ho jouse a dingin neh le don in simpeh uvin, kipa vetsahna jal in. Hiche te ho hi area pastor pan lhandohna in neipeh uvin tin, hiche jou teng le houlimna phat in ache diu ahi e. Taona mang ute, Pathen jana peu te. Vo Pathen hatchungnung, eingailu pen u Hepa. Tunia, sopipa, Louginlen um talou, lhansong khonna uva mipi ho gelkhohna, insung mite neh ding don in sem thei jeh in namin theng kathangvah uve. Pakai Pathen, hiche kaneh kadon ding ho jouse u hi, aneh don jouse a dinga, tahsa lam phattheina, dangdouna, oivana pan thei ngaina dingin, aneh don jouse dingin, nakoma thum thei, nang thum thei lou lai ho jongle kaboncha diuva phatthei neiboh peh diuvin thangvah pumin, Huhhingpu Jesu min a nakoma kahin thumin ahi. Amen. Mihem te hi, ithi jongle Pathen a kona ithi u ahin, idam jongle Pathen a kona idam u ahi e. Hiti chu amasapen pen a, thina toh henlang, damna toh henlang, vangphat toh henlang, vangset toh jongleng, Pathen chu amasapen pen a thangvahna kahin pen ahi. Tua ichapau, aumlou pa hi, amelhoi pen hi kit in. Hibang melhoi hi ipi jeh a phalou chang louva, ama hi ivui u tam ti kakigel gel jeng ahi. Chu kakigel gel jeng ahile, lungkham dan kadimin, ti hijongle, achesa ho chu isei ahile, tamtah sei ding um intin. Tuni hin hiche lai chanu te ho, anu te ho hiche laiya, kachang chang uva imacha kabol u, apuna thilpeh kanei nom u ahin, amaho sese jong chu hung uvin lang hiche lai hin kahoulim kahin hung ding leu chun pha kasa e. Tichun hiche pastor pan ajouva thu hin sei chu, eiho area hi Koitalui ti ho ma. Koitalui kahin ja le kalunghel in na. Kei jong hi Koitalui ho langa hi ana, kajinen hi amaho mission a hi kana marriage kana kibol ahin. Kachate jong cha chu ana kipui ahin. Tichun kalunghel in, lunghel umin. Hin biro ho, hin biro haosapa ho chunga jong kipa thu kasei in. Pastor pa tuni kini bolpi pau chunga jong kipa thu kan sei e. Sa di wa he. Keiho hi kipana um jongle, lhasetna um jongle, kahi kah uva hitia kiloi khom. Ready mode. Ana ngaito din Pakai cheta. Insung bepa ama aphat mun hin kilou tale kipa um inte. Hitabang phat pha eina peuva i Pau Pathen amasapen pen in loupina i peuvin. Tuni nikho hin i program u chu i latna hile, chaina lam jong ahung hitan. Kipa thuseina phat hi insunga hin, insung bepa hina jal in seithei tale, kiseimo tale tia chu eina gon u le, ka e kati loi loi ding jong chu anom thei pon. Hia chu kahin lo ahin, tuni nikho hin insung mite ho ngailutna jal le i sopi pau Lhakehsa, sopi Boipu, tuni nikho ama hetjingna dinga Janglum sung i tunnau, hiche program hung kisemna a sopi u le nau, gammun gamla tahtah a um ho ahin, chule keng le kanga khojet khovei a um ho ahin, khosunga, khosung mite ho le houbung mite ho jouse ngailutna neitah a, hiche program a nei hung lhahpeh jeh uvin, nangho jouse chunga jong Pakai min in kipa thu kahin phongin ahi. Namin cheh uva kahin pha jou pon, namin cheh uva kahin geilhe jou pon, hihen lang hijongle, tua kahin sei banga chu, houbung langa dinga jong houbung kahin minpha a, houbunga kahin minphana a chun, department wise a, June a pat a, women department, ME chan gei jong ahin tha ahi ti chu, houbung mite hon nahet diu hi intin, chujongle, chungchona, kaga seidoh kit nom a chun, sopi u le nau, khosung mite ho jouse, insung mite hon, program akigonna ahin, nei hung kipapi nau le, ngailutna neitah a nei hung lhatpi nau ahin, salam jong kana bol mon pouvin. Phat hi achaina lam hitahen lang hijongle kipa thuseina le, ijakai kahin gop ding ahi jeh in, nangho jouse salam kabol nauvin, hilanga tou insung mite ho jouse in, kakhut jet lam cheh u kahin tun u le, nangho jouse salam kana bol nau hiding ahi e. Hichu insung mite hon, ahung kalsong sopi u le naute ho jouse, kangailut nau, salam kana bol nau hi intin. Chungchon hin tuni nikho hin, kipa um lheh jengin, kipa thu sei ding hi tam lheh jengin, nilhum kei in dingin ting sei jong lang kasei chai jou lou diu ahi e. Hijongle achom lam tah a chomcha khat na kipa thu kaga sei nau hi intin, kipa thu kasei u toh kilhon lhon in, tuni nikho program kigong ahin, kaga sei jing nom lai ahin, tuni in, tuni nikho a, hiche lai lhan mun lama, decoration ajat jat eina bolpeh uva, bu ajuh jongle, bu juh lam hetna lou ding, nisa asat jongle, nisa sat lam hetna lou dinga, houbung ho mopohna noiya, youth department hon, hitabang loupi tah a eihin bolpeh nau chunga hin, kakipah uve ti hi insung miten kaga phondoh u hi intin. Anina dingin program hung kigon ahin, ajo in VA chairman pa in jong ahin sei ging jap in, ipi hijongle i program gon ding ho hi, khosung hina le houbung hina a eihetpi diu le eitoh agonpi diu ahin, tia ana kikouna a, houlimna ana kineina a, ana kineina ahin, houbung mite hon jong, houbung lamkai hon jong, phat mantam tah tah te ho hin dalha a, ngailutna neitah a kakou nau hin juiya, tuni nikho program ding hi, tha le jung lungthim ijakai hin senga program eihin sempeh u, houbung church committee ho jouse chunga jong Pakai minin kipa thu kahin phong kit in ahi. Chule hiche program ihin sem u toh kilhon hin, tunia program isem nau ahin, tuni kin thempu ding hi Area Pastor pa, Pastor S. Amang, deilhenna ana kineina ahin, tilai chun, program kisem ahile, program te ho jong hi, ikel itha kipan kitna, lekha, program te ho jong hi ama in mun mong mong a, ingaichat nu, ingaichat pa koma chu, kiga kipaiya, kikalsong ji ahin. Tulai hin khantou tabang khat hung um ahi toh kilhonin, thonkhang ahi phatnin, hiche ho jong chu ana kibol kit pon ahile, themmona nasatah khat hi ichepi dan u khat in aum kit in, ahile keiho insung min kaga bol jeh uva chu kasei ham chu la kahepon. Hichun kangaito a kahile kiphatlamna lentah kanei jin, program jong chu akitatdoh mong mong tuni nikho a ichoi u hiche program pa hi adihdol tah a chu gapeh a, kipa thu ho hoitah a nangma nang pan hi neisanpeh u hi tia kipa thu ho jong chu kasei khum a hin dalhah ding khu ahin. Hiche jong chu umlou a, phone a ga kikap lut jot jeng a, ana ve u, hiti u, khati u, phanai mu ti ho a kichai jeng ahile, phamo deu hiu kasah jeh a chu neokhat til lai a umdan ho toh kilou jep lou ahi jeh a chu kaga sei ahin. 11, 12 ti ho tabang hi, chunga hin thilpha hi, ibonchau chunga hin thilpha hi kabol nom soh kei jeng uvin. Ahivangin, hiche lai lah a chun kahin lhengkhan kit uvin. Hiche kahin bol ho hi, bolkhel jong hung um kha maithei hintin, ibolkhel u aum kha ahi jongle la kingaidam u hitin. Chulanga eihung kithopi dingin, Ningboi le Thithem hon le. Tuni nikho a hitabang kan tohdoh masang uva themkhat kan geldoh khat hin sei inge. Tuni nikho a theitui cha ho jouse ningjat a eihin pohdoh peh u chu insunga chanu tamtah um henlang hijongle, hitabanga pan hinla, chanute ho thum hin, tuni nikho a mipite ho jouse, neh ding ijakai ho, theitui ahin, neh thei ahin, cha ahin, amaho in eihin pohdoh peh u hi ti chu iga phondoh u hintin, phat na ban in ana chal lut paipai u hitin. Tuni nikho kin loupi tah te ho eihin tohpeh u. Area Pastor, Pastor S Amang, thilpeh hi kahin nei nom uvin, insung mite in bel khat kahin peh ding uva, Ningboi le anu hung doh le phante. Hiche bel hi Area Pastor pa in eihin lahpeh u le phante. Abana song kitung nom henlang hijongle, atunna ding ho hi, amun amol ho hi, akinei lou ahile kitung thei kit lou ahin. Hijeh chun, Khotol Haosapu, Pa Sominthang in, lhanmun te ho ahin sem a, hiche laiya, keiho in jong mang thei lou ding, akeh thei talou ding, song kahin tundoh thei jal uvin, ama chunga jong thilpha kahin bol nom kit uvin, ama jong hung henlang, bel khat eihung sanpeh u le, kipa um inte, ama chu hung thei lou ahi jeh in, aloinu hung le phante. Ahung talou ahile, VA chairman pa in eihung sanpeh u le phante. Aban kit na hin, program hi kigong hi, houbung te, ana kimoh pum ngansi jing ahin. Hiche ana kimoh pum ngansi na hin amaho in jong thase lou kei chan. Eihin bolpeh nau chunga houbung te chunga kipa thu seilou thei ahipon, kipa thilpeh neokhat jong kapeh nom kit uvin. Tua chasa ikoina ji ho khu ipi itiu ham jong kahethem thei pon. Chasa kikoina ho khu na, sot tah tah kikoi theina. Chu ho khu khat peh ding kanom uvin, houbung chairman in kiphalam le hilai hung sanpeh ding uvin kahin kou kit in ahi. Aban kit na, Pa Lalboi, apa pute, amaho chunga jong, ama chunga jong thil khat kabol nom kit uvin. Ana kigong dingin, Pa Lamthang Lhanghal, bel khat kapeh kit nom uvin, Boipu, pute ahi. Tupa Memorial an kitin le ki. Chule, Pu Doulet Lhanghal, Ama jong hi pon khat kasilpeh nom uvin. Aum a hile, ilanga hung doh le phante, Pu Doulet, Lhanghal. Chule abana Pu Thangkhanlal Lhanghal. Umlou ham, Pu Thangkhanlal, aloinu na. Ilanga hung dingdoh paipai u. Abana Pa Thangjamang, Hangsing, Emi, Pupa. Eihung dingdoh peh u le phante. Emi chu chi hi ahe, ahelou hon. Ama pupa ahi e. Chule, Pi Chinhat le Pi Hoilam, amani jong, ani hon in khatvei din hung dingdoh jeng hon hen o. Khat avat ne. Ala thei khat ahung lou a dingin. Ala thei khat hung le leu chun phante. Chule Pa Seiminthang Baite, ama chunga jong thilpha bolna nom kanei kit uvin. Pa Seiminthang Baite, apa pute. Chule Boipu a dinga ana kingaina, ana kingapna, a u Dothang in eihung dingdoh peh u hen lang, tia hin. Pon ham a. Pon khat kaga silpeh nom uvin, kiphalam lou hela, Dothang na umna a kona hung dingdoh dingin kahin kouvin ahi. Pa mi o. Chuchu ahin abana tunia Pathen vahchoi la lungmon umtah tah eisahdoh peh u. Ajua nute ho jong chu ahi thou nan. Insung mite ho jong chu kahi thou nauvin. Hijongle tuni nikho in insung mite hon kahin deilhen nau khat a chun. Ahung min chunga, Boipu kila choina hin sateni nungah Lhingneo ahin, Pa Seiboi ahin. Tuin Lhingneo eihung dingdoh peh u le phante. Hiche lekha hi kei khut a kila in lang, pon chu hilanga chun hin kila in lang. Pon pha tah nang pan ji da, lasahna jouse a. Abana Pa Seiboi, eihung dingdoh peh u le phante. Oi. Ni abai. Kipa um e. Chule, Thithim le Momoi, amani jong hi keiho, kei phat sunga amani in jong seinom neo khat anei hon jeh in, amani in phat hin kilah pai hon intin. Phat amani phat ahung kichai ahile, ka phat nou chu hung kichai ding ahitan. Thil kahin bolna sunga hin, mihem hi jal a, bolkhel, seival aum a hijongle, i Pakai u Jesu Christa mina neina ngaidam ding uvin ngaidam kahin thum e, kakipah e. Kei le kanaote ni in jong, kanao kin achai nikho ahitah jeh in, kapate in, kanao mel a ana kichim dingin, thilpeh kahin nei nom u. Insung mite la thei khat nei hung lahpeh ding kahi tin. Chule kanao Boipu aloinu kanao Sarah jong pon khat kapehpeh nom hon in kanao mel a ana kichim dingin aman insung boina anei jeh in ahung lha thei tapon, kanu chang in ahung lahpeh dingin kahin hetsah e. Keiho phat ni chan chu tante, kakipah e. Insung mite a kon ahin chule insung bepa a konin kipa thuseina hihen lang thilpha bolna te ho ina masuh kei tauvin. Tuhin i program u hi achaina jang hung hi ding ahitan. Tuni nikho a phat chomcha kimanchahna sung uva hin ninghina jal a seikhel, bolkhel, tohkhel jong um ding katahsan in. Hicheho jouse hi Pathen mina kingaidam diu hintin. Tuni ibonchauvin Pathen jana na ding u hitin. Houbung la 294 na sakhom u hitin. Phat chai taona VA chairman pan imanpi u le. Tuni nikho a dinga phat chaina u hitin tai. Aloupi ji koiman sei jou lou. Chua ni lhung ngai lou, thingna jong pum ngai lou. Chungsana khopi nomtah a chu. Chua ni lhung ngai lou. Thingna jong pum ngai lou. Chugam a chu lhandampu le mithengte cheng. Chungsana khopi nomtah a chu. Chungam a leng chu eihuhhingpa le Pakai. Genthei molso cheng toh acheng ui. Chua chun ahsi bangin a-emsel jing ui. Chungsana khopi nomtah a chu. Chua ni lhung ngai lou. Thingna jong pum ngai lou. Chugam a chu lhandampu le mithengte cheng. Chungsana khopi nomtah a chu. Lhagao mangsa. Taote, loupina le jangaina dim hing jing ka Pa thengtah, ka Pathen. Ka program ho kong kipat nauva kona, tu phat achai chan geiya neihin puilhung uva. Boina le hahsatna, go le dai a kon hihen lang, Satan Diabol thahatna kon hihen lang, eisumo thei ho jouse a kona nangman neidalkhen uva. Ka program ho ahina bang tah a kakitohlhah thei uva, phat chai thei a kaum jeh uvin namin kathangvah uvin ahi. Pakai, program ho nangman neichaisah u. Kakipah jal u le, tu kamaban uva kahung kikhendoh nung u jongle, kachang cheh a kalhatna diuva, na lhagao khat cheh a neiumpi kit diuvin, hatchungnung Pakai Nazareth Jesu mina kathum ahi. Amen. Na kou kou ve. Achang hinkho na vet jou nam, changa leng dia na sun nam. Hung thou vo boi, ka nao boipu, na sing sung kinepna na hilou ham. Na chun le jo lonli, thong go bang longin, na von choi le na sen ji, na sai sunga lonlin along e. Thangvahna kon hin ven boi, na gol cheng na vang ngaina. Lungsung gil bang tapin, amau mau hi. Thaolha beh in nei hung vil un, chuteng lonlhi hul tante. Hung thou vo boi, ka nao Boipu, na sing sung kinepna nahi lou ham? Na chun le jo lonlhi, thonggo bang longin, na von choi le na sen ji, na sai sunga lonlhin along e. Mitin lunglai adang e, lomlou kholsin achan hi. Kikhenna gam ahi, hi leiset hi. Kikhen louna, thi kit louna, gam nom a din ka lhau ve. Hung thou vo boi, ka nao Boipu, na sing sung kinepna nahi lou ham? Na chun le jo lonlhi, thonggo bang longin, na von choi le na sen ji, na sai sunga lonlhin along e. Na von choi le na sen ji, na sai sunga lonlhin along e.